Soifua manuia nei fo e salua Samoa alo mai o Tala i o Vaifanua. Mai apia o se tautua whaiwhaipea le Samoa Entertainment TV. Ua whaapopoi nei leisi ta maita ilo ia Samoa ngā lue whaalo ia le whaamsinonga mawalunga malo New Zealand. Ta maita i o Data, Rees, o Loto Palma New Zealand. O le sauninga e talialo ia i lea ta maita ilo ia ngā lue o se barrister ma le solicitor i le High Court New Zealand. Sa moli mawina le aso forai le taluai e o na au ainga o wo ai olo na grandmother na whaafai le leina mai le fionga i lein a jam malona tama le susunga Peter Rees. O whaamawina e lona tama o se aso whaapitoa le na mo deja ina uatalia i nei i le pa mai wanga ma ai foi e ngā lue o se solicitor lawyer. O le solicitor lawyer e tau la ia lato ngā ruenga i mata uputa kone kalate o me tō tino o Willie e tala noa sa o lava mo le tangata e ana le mata upu. Wha mau le mata upu, whaia whiuta na inga, mata pena se mata upu tau wha masinonga, mai mawhai o na tū lai i le wha masinonga maulalo. Wanga wa afo i Data Rees o se barrister lawyer, e tū lai le wha masinonga, e whai ma leo o le tangata e ana le mata upu le wha masinonga mua, ma le wha masinonga o apili. O le barrister e maasani ai lava e so ta i ma le solicitor, ai le o tangata e ana le mata upu. E tau la ila nga lua ile fina wina o le mata upu ile whaamasinonga. I New Zealand lava ia o le tele o lawyer e solicitor to e barrister. E mawhai o nga lua ile ofisa e tutusi kono kalate to e mawhai fo o na tula e fina au se mata upu ile whaamasinonga pe fo o na moli mawina i Samoa. E ono masina na sawai i Samoa tamaita i o Data Rees. E whai atuaila na suenga whaapito o se vaenga o lana professional legal studies ina ua maualo na law degree i le tau sanga talua i New Zealand o le tau nuunga o lona soifua finau mo le whalau teleina o lona sila fia. Ua batu ia il whaamanuia lona tua a ai ua o se tau nuunga sili ua mori mawina e lona grandmother le fionga i lein a John. Nisi o Tala, e sili ele a familiona Tala ua batu ele malo e fsoswani ai ya onga tu ma o te lua o lo o ai whana we yei mana onga tu mahu. O lea onga fia malamalama ma lea onga le loto tau mo whai society. Ua whailua whaalawa i tele le fionga ministawa o ngā maanga nuu ai ono Alec e ke roma ilana i tū lau. E tu sole se lau lima sfulu tamaiti o lo o onga ai ya onga nei e ese mai lesi lua se lau whana ui tua o lo o atu iai fiso soani talu e le ma whaio na o ane i lea onga. Ua mai a le wheilo inga a le fionga minista ma pulenga wa onga nei e lua e pe ona ia whaamawina e mana o mia fo i ona whaamautinoa le whaawawa i pea wa onga nei ai o le whaonga o fisosoani lau tele o lo maua. Mai le tupe whaastoa le malo wa ato whaatu iai le lima se lau lima sifulua whetala e mana o mia fo i ona mata i tua la au nanga whaatino nai lo le tutusa ina ia amatu i whanau e iai mana onga tūmau le langolango e sili atu ai o lato ainga. O lo whaadia fo i lea nganga whaaftai o le ministar kapedeta mo le whaamao ninga o leisi fisosoani tupe mo a onga i e lua. Ta walatu i le tupe whaasoa mtanga adwenga wa onga e lua se lau wafe e ese maila na tupe o le One Government Grant e se lau se fulu wafe. E pe ona toe te tala ia onga i e lua mo le whaamoe moe e whaawawa i peo no whiuta nai mo whaamalo si au i le au onanga lea mo tangata i ai mana onga tūmau e pe ona whaamawina e le ministawa onga le fionga ai ono. O le whaasalanga lava ia o le tangata e whaamao ni olo na whasioti tangata o le solo ato o le whalpuipui. Ma e soos tangata lava e batu ia ile na whaasalanga e mawhaiona talo sanga mo le palola ile umane o lana se fulu tau sanga. E tai, o le mta upule u whaamao ni ile whasioti tangata o muava pokati tuu. E le vasenga o whaamasino langolango. Na talo sanga le itua leo leo e tuli lana lua se fulu tau sanga whaato ama whaiai o na talo sanga ile palola. Ai, na whaamana tuatu iai e le fionga le whaamsino justice leo tele mata tua tangloa. E mulimulita ia le ala o mea na whailane ai leo sa lato talo sanga mo leitu te e tali atu iai. Lo te e na fo i le loia a leitu te le na tula i mo pokati. Ai o le ala o mea e ao lama o na whaapepa atu whaaltula fono le talo sanga whaapena fo i le taliane a le loia leitu te. O le tamaita i loia ia Lucy o fo ia na tula i mo leo leo ai o tamaita i loia ia mapusua tani ato i loa tula i mo leitu te. Ua whaamania uma
ia molia nga lua po kati o fasioti tangata ile solua tasi mala solua lua yu Leilua o fa le lipoti ale talamua o le li ina maliu mua la fa ele Yosefa o le mana mea ale to lua mua po kati le na fana ile taina mulipo o leisi o le li leo satini ia mamea Penyamina perite na taita ia le vaenga leo le na maliu ile pulufana matua ia ipo kati ile aso na soai na moli mau le li leo ya Jordan Sale ena te mawatu mamea o faoto tuli lunga o le waya tala maupole la au malosi to engo le lua ile umane o le whamasinonga lua vaya so whaanga solo muava pokati tu ma vane aile whai unga alvasenga o whamasinonga lango i whamao nia mōli anga o fasioti tangata i tala wha wau mai ta longa kirikiti o ananafi ile malai le tongo lea na tatala ile like tamaitai mōli mawina le vevela o le laa ai o le malai la putupoto le fioanga na tofu fale au e usi ai tapua inga. Matala malai ai ia le awale liona mai laulii ma le valele mai fale apuna. Tatamua mua le liona e faa sulfa ai tuli le valele faa sfuluono ai e sfuluono le pe manu malo teine o le valele. Soso o ai ma le awale masina o Samoa mai sa papari i savai ta alo ma le fau ula mai le tongo. Tata le masina o Samoa e ono sulfa ai sului val pe tuli fau ula mai le tongo. Ono lima ai e se fulu whaare pe. Mamanu malo ele fau ula mai le tongo. Teino le fetu wao mai ti avea, ta alo mateine o le maunga mai wawala. Ta ta ti avea fitu sulvalu ai sulu iwa pe. Ta ta teine o le maunga mai wawala. E tolu se fulu ai, se fulu iwa pe. Manu malo teine o le fetu wao mai ti avea. O le siampini fo ina, o le tausanga leana te nei o teine o le fetu wao mai ti avea. Ai o ta alo ngā li i le songofua, aso na nafi le na faia i tuana i mato. O le hevi ta malufi lufi, ta alo maa moe sifo e tuli ai, ta ta mua moe fa sfuruiva ai, tuli le hevi tama e fa pe e maua ai manu malo le hevi tama mai anu filufi. Ta alo ngalo na lua o le maata mai sa mata, ta alo mana tanifo le vau mai sili, ta ta mua le tanifo le vau, se lau ai ai iwa pe, tuli le maata na alfa sultasi ai na maua. Ta alongalo na tolu, o le aini usami ma le maunga o whao mai whale vau, ta ta le maunga o whao e onu sulua ai, tuli le aini usami. Ele umal ta alonga lea ona o se fe ese a inga, whai elfa ai unga al komite manu malo le aini usami. Ta alongalo na whao le maata mai sa mata, ma le a moa i sisifo. Ta ta mua ia le maata e vanu sfulua ai sfulu i pe, tuli le a moa i sifo e ono tolu ai se fulu i pe, manu malo le maata. Tanifa le vau, ta alo ma le aini usami, ta ta mua tanifa e tolu sfulua ai sfulu iwa le pe. Tuli le aini usami, tolu pe e maua ai e tolu sfulua. Taunu unga nao ta alonga kilikiti, o le liki o lo whaanga solo sisi ngā fu alua o lua ono. Tala nai o Vaifanua le nei fu iaso, ai manuia taulu manga toe mai lau Samoa Entertainment TV.